C'est bon, akkenni. D acu ara ɣ-d-tiniḍ a Mexluf ɣef la rencontre-akini? D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Wallah, ar ass-agi ma tyab JSK aṭas, ah? Ulac, ah? Ad tyab ar Muḥend, ad tyab ar deffir. Ur tyab ara ar zdat. Oui, balak ttxuṣṣen i s-ixuṣṣen kra. D acu i tt-ixuṣṣen bac turar akkenni? En fait, zad a Dda Muḥend, la défense telha. Oui. Mi ad d-nini la défense telha, mais le milieu yakk d l'attaque ulac. Oui, oui. Txuṣṣ-aneɣ aṭas, aṭas. Absolument. Même le match-nni xemmen aneggaru, le match-nni Coupe d'Afrique-nni, bah, même le match-nni kif kif, ah. Ah oui, hein. Yeɛni ar zdat. Donc c'est l'attaque, l'attaque i ɣur tsuɣ. Ah ouais, parce que l'attaque, txuṣṣ-aneɣ l'attaque aṭas. Oui. C'est malheureux. Terna a Dda Muḥend. Oui. Ki icba Rebbi, ara Ḥemrun, irkelli. Widak-nni wa yeblisi, wa kul yiwen d acu lḥala-s, c'est ça le problème. A Dda Muḥend, faci i yessufa Gludi ass-agi? Wallah, ma ẓriɣ acu, ur ẓriɣ ara. Walu. Ur ẓriɣ ara. Parce que nekkini ur fhimeɣ ara faci i t-yessufa. Ouais, tesliḍ a Dda Muḥend? Selleɣ-ak-in, selleɣ-ak-in, ih. Oui, oui. Ouais, nnas balak blessé mi t-yessufeɣ, neɣ amek? Icba-d Rebbi yexdem kan un remplacement, xaṭi. Nekk icba-d Rebbi c'est un remplacement ordinaire. Ouais, parce que iha di l'attaque, ça va. Nwala-t yettbuji. Lukan i t-yeǧǧa, izmer. Nettwali-t Lukan i t-yeǧǧa, izmer ad Nettwali-t yettbuji aṭas. Beɛɛed cwiya tafat-nni, beɛɛed cwiya tafat-nni fell-ak, beɛɛed-itt cwiya, sneqs-as ciṭuḥ. Neqs-as ciṭuḥ. Iwa akka. Awa, cwiya, cwiya. Il faut l'éclairage. Ur tesɛiḍ ara tafat i texxamt? Eh, voilà, acɛel tafat texxamt a winnaten. Ayen akka. Teẓriḍ neɣ ayen? Eh, tenue panachée. Maɛlic. Maɛlic, akken i yax. Wallah, ad tmuqel lmatch. Rebbi ar tura mazal ur ad yečči. Ay, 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 il fallait ad teččeḍ, parce que ad ifak lmatch umbeɛd ur tettetteḍ ara, neɣ amek ara txedmeḍ? Eh, tura, ata, mi tura ččeɣ, ata. Ba, ṣaḥa ɛlik, ruḥ, ruḥ ad teččeḍ tura, bon, texṣer, texṣer, ça arrive. Acḥal Dda Muḥend dagi? Anɛam? Attan d 2. Ah oui, hein? Eh oui. Kunwi? Ouais, attan d 2 dagi. I kunwi? Nekni, attan d 1, 12, 12 ɣur-neɣ. Wa, ṣafi, nugar-iken s ssaɛa. Ssaɛa kan i yellan gar-aneɣ. C'est tout, hein? Ouais. A Dda Muḥend, prochain JSK, mimi? Ass n 21, normalement, d acu d akken i le 21, le 21, d acu ara d-yeɣli, ad d-yeɣli d ass n larebɛa. Ass n larebɛa i d-iteddun. Aql-aneɣ ass d lexmis ass-agi. Voilà, ass n larebɛa, di Lkamerun. Lkamerun, d'accord. La coupe. Nettat ara iruḥen. D nettat ara iruḥen ar dihina, la coupe de la CAF, donc, ad uraren dihina, contre Coton Sport, Coton Sport, voilà. Wa, ncallah, ad terbeḥ daya. Ncallah, ncallah, au moins ad d-tawi un match nul, hadi hiya. Wallah, ttwaḍiḥ, ma tt-nettwali akken i texṣer, ẓriḍ neɣ aya. Ah, bien sûr. Grave. Oui, oui. Rnu les arbitres n Lezzayer, ad k-d-iniɣ Muḥend d axeṣṣar, ah? Ah, bien sûr, meɛrufit wagi n wulf. L'arbitre ass-agi i d-nenna. Oui. Jamais yeṣfer coup franc ɣef la JSK, toujours yettṣeffir les coups francs fell-asen, u terna yella upilanti, ur sen-t-ifka ara. Oui. Et mais, yaxi tura mi yeɣli ujewwal-nni n JSK. Et mais toi, d ṣṣeḥ, mais quand même, twalaḍ la dernière action-nni, tezmer ad égaliser la JSK. Amer yella Ḥemrun, amer yurar Ḥemrun ass-agi, ar tira ad d-awin match nul. La dernière, le coup franc-nni aneggaru. Wallah. Neɣ xaṭi? Ouais. Leɛmer illa Ḥemrun ar t-id-yawi daɣen. Xemmeɣ ar ɣur-s. Voilà. Voilà. Xemmeɣ ar ɣur-s, axaṭer win yettkkes les coffrets. Ah, yettawi-ten-id akka am Platini. Wala am Platini i ten-id-yettawi. Eh, dommage. Wala, kif kif akken ad d-nini akk i Dda Muḥend. Ar xemmeɣ ar Ḥemrun, oui. As-qqareɣ kun i yella Ḥemrun, ruḥ tura kun i yella Ḥemrun, ti kan kan di le but. Ti d le but. Dernière action-agi. C'est dommage, c'est dommage. Ouais. Sakin wala diɣen irayeḥ, yewwi-d un carton jaune diɣen, c'est malheureux. Aṭas les cartons jaunes i d-wwin, ouais, la JSK ass-agi diɣen. Ass-agi llan rebɛa les cartons jaunes. Voilà. Eh ben, tiqil Rebbi. Rnu les blessés, ouais, rnu les blessés, ça va être vraiment difficile, hein. Ouais, ouais, c'est pas facile, ouais. Absolument. Inchallah, kan ad s-préparer le match-agi n Cameroun bien. Oui. Inchallah, ad terbeḥ dayen. Dayen, c'est ce qu'on souhaite. Voilà. Tanemmirt-ik a Mexluf. Voilà. Ouais, en même temps, en même temps. Inchallah, amek ad d-tiniḍ, ad ar zdat, mačči ar deffir ad tettuɣal toujours. Inchallah. Parce que ass-agi yukan mačči d Belbuṭ, eh ben, d ṣṣeḥ. 3-0. Wallah, d ṣṣeḥ. Aṭas i d-yeṭṭef Belbuṭ. Bah oui. Ah ouais, parce que yeṭṭef-d snat, snat-nni d-yeṭṭef kan but, hein. D les buts, mačči d les buts, d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Akka. Ouais, a Dda Muḥend, ara fell-ak. Tanemmirt-ik. Ah, bonsoir a Dda Muḥend. Aya. Beslama. Tanemmirt-ik a Mexluf. Iṣaḥ. Merci beaucoup. Tanemmirt-ik. Merci a Mexluf. Tanemmirt a Mexluf. Inchallah, jmaɛin. Tanemmirt-ik, inchallah, aql-aɣ dagi. Ticki wɛa, bla mzeyya. Tanemmirt-ik a Mexluf. Merci beaucoup imi d-tessawleḍ, imi d-tekkaḍ yid-neɣ. Voilà, tanemmirt. Ɛla xir. Aya, beslama, beslama. Idiri, azul, azul a Takfarinas, amek? Yak meqqar teččiḍ imensi? Yak meqqar teččiḍ imensi? Ah? Acu imensi? Ih, au moins teččiḍ imensi. Tprofitiḍ teččiḍ imensi. Twalaḍ? Neɣ xaṭi? Awa, ulac maḍi. Ulac, twalaḍ. Xedmen les entraînements. Cwiya, ah? Ah, ouais. Ulac, depuis le match-nni même akked Aberkan-nni, kif kif. Ils ont rien fait, ẓran acu xedmen les entraînements. Ilaq ad ten-nwali tegzirt tikkelt-agi, ṛmel n tegzirt. Wallah. Amek, d acu i twalaḍ, icba-d Rebbi, bon, la défense, icba-d Rebbi la défense d lɛali-tt. Ma l'attaque, ulac, ulac, Takfarinas. On peut pas. Ah, ulac la défense, ulac l'attaque, ulac, ulac, il y a pas, ulac, un fond de jeu, ulac. Wallah. Ad s-tiniḍ demmer kan ar zdat. Non, ça marche pas comme ça. Faut jouer au ballon, honnête. D ṣṣeḥ. Akka. Yerna sur le même niveau, le même niveau i sɛant les deux équipes. Oui. Ana Sṭif remarqué l'attaque, ur ɣliqen ara le jeu. Leɛben, yeɛni uraren, bɣan ad d-rnun des buts nniḍen, bɣan ad d-rnun iswiyen nniḍen. Neɣ xaṭi? Nekkni ulac. Ulac. Oui, oui. Ulac, la, xas ad qerden iman-nsen, parce que amek i tt-id-wwin, ça marche pas, akkagi. Oui. Ah, tout le temps, non, ça marche pas. Oh. Il faut, kecmen déjà, kecmen semmḍen. Ulac. Ulac leḥrara-nni, ulac. Ay, yernu ass-agi xuṣṣen kra n les attaquants, bon, yettwassnen, comme Ḥemrun, Buleḥya, xuṣṣen ass-agi-ni, vraiment, c'est un problème. Voilà. Ah, mačči d ayen i kan, mais ma tkecmeḍ dans un match, ilaq ad tleɛbeḍ, ilaq s leḥrara, ilaq ad, pour gagner, mačči ad tleɛbeḍ, genre, ad xesren, xesren, ad leɛben n'importe quoi. Ad tpassi n'importe quoi. Non, ça marche pas comme ça. Faut se concentrer. Absolument. Lukan c'est une équipe forte, ils ont le même niveau, kif kif, il y a pas de niveau, على كل حال, mais c'est le même niveau, ils sont deux équipes. Oui. C'est... Akka tini 20% teǧǧa-ten i Sṭif, ad qqimen i Sṭif. Tkemmel ara Tizi. Wallah. Ad ččen imensi dinna, ad sḥaren dinna, ad qqimen dinna, ar azekka ad d-uɣalen. Wallah. Eh oui. Eh, c'est pas la peine. Wallah. Akka ad ur ttɛeṭṭil ara, parce que atan waqila ad tɛeddiḍ, tṛuḥeḍ ad tseḥreḍ, neɣ acu? Oui, oui. Nruḥ ad nreyyeḥ cwiya, d ṣṣeḥ. C'est dommage, voilà, on aurait voulu ad tt-nwali terbeḥ. Voilà. Ad d-nruḥ, ad twaliḍ lmatch bac ad d-taweḍ lweqt bien, tout ça, ad tfeqɛeḍ. Oui. Teẓra ur ttwaliɣ même pas lmatch-agi. Ah, maɛlic, maɛlic, tura ça va passer. Si ar azekka ad d-innulfu ḥaǧa nniḍen, ad nettu akk ayakini. Neɣ xaṭi? Ugar, ugar, ad dxun kan, ad dxun, dxun. Ah, non, c'est quoi ça? Il n'y a pas d'amélioration en quelque sorte. Ulac, ulac, ulac. Ils ont fait quand même quelques matchs lhan niqal. Après, ugar, ugar, amzun akken ur ẓriɣ acu les entraînements. Je sais pas qu'est-ce qu'ils font dans les entraînements. Oui. Ratin l'occasion-nni taneggarut ad égalisin, vraiment, ratin-tt. Adama ur zmireḍ ara, ur zmireḍ ara, ma ur tleɛbeḍ ara, ur zmireḍ ara ad tmarkiḍ. Oui, oui, oui. Il faut marquer. Il faut jouer, après ad tmarkiḍ. Ma ad tleɛbeḍ n'importe quoi, ça marche pas. Ad tdeggireḍ kan aballon. Ma ẓẓayen, ẓẓayen, ma wala, ur twalaɣ ẓẓayen bac ad ruḥen ar aṭ. D ṣṣeḥ, la, d ṣṣeḥ. Ad d-awren, ad leɛben, isem-is i tecni ar ɣur-neɣ. Non, il faut attaquer. Absolument. Anwa i d-yessawalen? Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, yella wi d-yessawalen s tilifun dakini, ad s-id-nsel. D'accord. Tanemmirt-ik, a Takfarinas, maɛlic, azekka, ncallah. Voilà, aya, ɛla xir. Slama, slama. Alo, anwa i d-yessawalen? Azul, slama, anwa, ur ttqerrib ara mliḥ ar umikru, ur ttqerrib ara mliḥ ar. Suref-iyi, suref-iyi. Anɛam? Ḥemza si Tezmalt. I Tezmalt, lɛeslama-k, amek i tettiliḍ, ça va? Wallah, labas, lḥemdullah. Amek, ça va, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef lmatch? Bon, acu ara k-d-iniɣ, a gma? Oui. On reconnaît, hein. Amek? Ma nesɛi ara un effectif, hein. Wallah. Ilaq l'esprit sportif, wallah, ma nesɛa l'équipe. D acu i tt-ixuṣṣen? C'est limité, c'est limité, hein. Wallah, ur teǧhid ara. Ah, wa xaṭi, xaṭi, qqaren, akken qqaren, akken xemsa les faux espoirs i winat. Wallah. Les supporters. Ah, ilaq ara. Deg wacu i limité, quand même, un match 1-0, c'est... Touche, d'ailleurs, ass-agi, touche wid i d-ikecmen, ur d-provin ara, ur d-sbegnen ara. Oui. L'équipe. Nniɣ-as 1-0, c'est pas grand-chose, yeɛni. Anɛam? Nniɣ-ak 1-0, texṣer 1-0, c'est une défaite acceptable, mačči 3-0 neɣ 4-0. Oui, semḥ-iyi kan, Rajid kan. Rajid kan, wi d-yessawalen nniḍen dihinna. Kemmel awal-ik, Tazmalt, kemmel awal-ik, kemmel awal-ik, d acu ara d-tiniḍ? Allô? Allô, oui. Kemmel awal-ik, kemmel awal-ik, parce que llan wid i d-yessawalen nniḍen. Aywa, nniɣ-ak, ana ka tuqma la VAR, iruḥ ad ilɛeb ɣef nul. Wallah. Ah, ad ilɛeb ɣef nul. Et malheureusement, ur d-yewwi ara le match nul. Même scénario, le match n Berkane. Oui, oui, malheureusement, ur d-yewwi ara match nul. Voilà. Am akken yugad, am akken yugad. Oui, oui. Scénario. Oui. Eh ben, tanemmirt-ik, merci beaucoup, mi d-tekkiḍ. Ṣaḥa, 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 ṣaḥa. Aya, beslama, ṣaḥa, au plaisir. Ṣaḥa. Ɛla xir, slama.